guys, selamat pagi semua. Hari ini saya baru sampai di anu, di saya punya sulap di Sikim. Hari ini ada mangasok ataupun tanam padi bukit. Jadi kita pigilah menolong di sana. Kita pigi menolong macam kebiasaan kita tabang kalau di kampung. Sudah lama saya tidak mangasok, guys. Jadi hari ini kita pigi mangasok. Kita tengok cara tanam padi. Tanam padi bukit hari ini. Oke, guys. Guys, beginilah keadaan kalau di sulap, di anu, rumah di Kampung Lapa ini, guys. Agak tu no rupa anu no. Ini rumah aunty saya. Ada banyak padi di sini. Pemurus tu ya. Saya mau tunggu si Saul, guys, sebelum kami pigi mangasok. Oke, guys. Tunggu banyak. Baru siap hujan, Ben. Dari semalam hujan. Inilah pemandangan dari sulap si, dari rumah si Saul. Ya, kita sementara kita tunggu Saul, kita tengok-tengok pemandangan. Dia sudah sampai sudah, guys. Harapan bangsa, guys. Andalan semua ini. Isok ido no nanti di. Guys, kita mau tengok ini kebun halia. Ya, kebun halia Saul. Nah, inilah kebun halia. Bibit jenis yang tidak payah kena gamas ini, guys. Nah. Oi, besar betul lah. Hei, toki halia lah. Dia apa lahu di lah, Saul? Lahu di, tidak tu mau dia, eh? Oh, cantik betul lah. Kamu nampak kan ni? Anu ni. Enggak. Inilah kembiri. Buah karas, guys. Uga lah, harga lah tu lah. Oh. Titi ni talawa kawalayan ke magu. Mulai dah kuda albot. Aiya, kau tengok bah, guys. Siapa tidak rindu begini, oh. Oh iya. Ai, tegal reto ni, oh. Ini adalah rumah si Lijibit. Ya. Ini rumah si Lijibit. Sangking lo. Iya. Lo ko menggambar tenun doh. Talawa. Nah, ini adalah kelapa 300 tahun sudah ini, guys. Sakut ko, eh. Ini dia rumput, boleh makan ini rumput ni, guys. Oh, di ko menggambar lah, tenu. Oke, masih dalam perjalanan pigi di lokasi untuk, oh iya, sejana mata memandang. Tokoi lawan, ha. Nah. Guys, kita ni, kita masih jalan. Nah, kita akan jumpa rumah si Gembala, guys. Nanti kita akan jumpa. Rumah dia di sini. Ini spanduk, guys. Oke, kita sudah sampai di rumah si gembala, guys, yang belum berapa siap. Dan ini dia, wow, cantik betul nih, guys. Dia punya, oke, kita tengok di sebelah sana. Wuh, itu di sebelah Kota Belud, guys. Ya. Tengok. Mereka masuk lah. Nak lah. Bah, cepat, cepat. Lawak kai. Gaya gitu. 12 riset je. Mari kita teruskan perjalanan bersama Saul. Wuhu. Ini kami sudah buat jalanan begini, guys. Sini. Jalanan kereta four wheel. Kita dekat sudah sampai di tempat lokasi untuk tanam padi. Kenapa kami rasa ini pandai gelap ya? Saya mau kasih tengok kamu ini satu pemandangan. Tapi hari ini kita tidak bertuah sebab ada kabus, guys. Nah. Di puncak sudah ini kita sekarang ni. Mini Sud di sana. Nah. Kodong lah, kai. Dan sekejap lagi kita akan jumpa lokasi untuk kita tanam padi. Ini padi baru tumbuh ini. Baru saja tumbuh ini. Wow. Ha, inilah dia tempatnya kita untuk mengasok hari ini. Woo! Inilah dia Moto Legend. Sampai bah. Hari ini sampai bah. Wuhu. Oke guys, kita mau tengok motor, apa jenis motor yang boleh naik sini sampai Biren 2. Sepanjang tahun 2020 baru dia naik ini di sini. Nah, inilah 477, 4474. Nah, ya. Inilah sulap-sulap ya. Oke, kita tengok sulap si Dom, guys. Kita tengok sulap Dom. Kalau ada. Oh ya, sebelah sana. Bisa kalau begini. Oh, ini dia tuan rumah. Tuan rumah. Hari ini titip da walan di ko, koi, penutua koi. Wah, no. Ini dia harapan bangsa, harapan dunia, guys. Harapan dunia membawa kesenangan, membawa harapan. Saul membawa kepada keadaan yang cemerlang. Hei, ya, inilah dia. Dan saya pastinya ini adalah pembawa harapan yang tepat untuk kita semua. Ya, membawa landang, membawa landang ke sulap. Dan inilah dia cara-cara membawa landang. Dah, hoi. Oke, hari ini Oke, ada sia sudah sampai. Saya kurang terus ya. Terus sini, terus sini. Sini. Apa ini, Rasil? Apa? Aruhai kalau jalan. Okey, mengumumkan ketibaan Song Jungkook. Song Jungkook. Song Guyug. Ini dia Song Guyug. Harapan Bangsa. Jungkook. Okey, sebelum mengasok, kita perlu ini tasok. Pilih yang kuat lah. Kasih slice-slice dia. Kita bersama Herudis hari ini. Slice dia dulu. Tapi saya ada basi. Saya ada basi, jadi tidak payah. Tidak payah macam dorang. Kasih sesok saja ini di lubang. Begini, Bang. Ini basi, ya. Okey, guys, kami mula sudah. Mau masuk, beginilah cara dia konon. Nampak? Lak. Yo, baginda ya, baginda. Ai, saya salah ni. Ini dia cara menumpos, guys. Jauh-jauh pun masuk ini. Nah, tiada tabir ini, mana ada tabir. Hei, tengok, kau tengok, tengok, ah. Oh, tengok si Kulob. Oh, ini lagi orang Keningau, nanti saya rakam ni orang Keningau ni. Dari jauh pun tiada tabir, bah. Nah, masuk-masuk saja. Nah, kalau saya tengok dari sana belakang, sejarah dia banyak tabir ini. Oi, good. Iya. Oi, jauh-jauh pun masuk. Oh, masuk, bang. No. Okey, inilah kehidupan. Bah, mengganti ini baru. Jungkook, Jungkook. Baru satu takap. Hiti dah, hiti, hiti. Baru satu kali. Jadi kami akan mula balik di sini. Kami akan mula balik bersama ini. Hei, iya, masih sarok lah. Apa? Pembawa harapan, pembawa tarang, pembawa harapan bangsa. Perkenalkan. Pemegang kopi nombor 1, kopi Rangis. Boleh, boleh, boleh. Oh, supan, supan nanti. Adang ada, Din. Nah, ini adang, adang ini kalau begini. Saya lubang. Dan inilah yang dorang kasi masuk padi. Ya. Ini dia. Gabuyuk seru. Yuk, cepat. Okey guys, kami dua kali sudah nakasuku. Kita tengok orang menumpos, ya. Banyak orang menumpos di sana. Mencari kopi, guys. Cari dulu kopi. Jungkook, kita melihat Jungkook di sana. Okey, sekarang kita menikmati kopi, guys. Kopi, ya. Hei, kamu pun orang kopi. Oh, Jesse. Inilah penyanyi dia, Jesse. Seorang yang ramah. Oh, ya, kau ni kopi. Dulu kopi, kopi, kopi. Berapa kayu? Saya minum, minum. Okey, Karena hujan, kami cepat hujan, guys. Jadi kami rehat dulu lah. Oke, tiba masa untuk kita makan, guys. Kita makan, guys. Nah. Oke, saya akan berdoa. Apa itu? Sari gadu? Sup Korea, sup Korea. Oh, dia. Sedap bah. Oh, tengok ni. Iya. Semua boleh. Tidak ada bakwas lagi. Hai. Halo guys, saya berada di tapak ini. Nah, ini adalah padi, pokok padi. Dorang sudah lama ini pernah tua semua ini punya. Hai, kami mula sudah mengasok balik, guys. Dan biarlah hujan. Yang penting hai. Hadiran. Kenapa, bro? Satu hadiran ini. Oh, iyalah, wah. Itulah. Oi, Udin, Madin, dah, Madin. Okey, okey. Okey, kami mula sudah balik, guys. Harap-harap ni hujan tidak mau kuat lah. Okey, guys. Nah, siapa yang suka makan ini daun? Daun lombon. Daun lombon. Ini tidak payah masak. Ini tidak payah masak. Ya, taruh limau, garam sama lada saja. Terus. Ada betul lah. Siapa yang masak? Ini saya, daun lembun. Rumput Jepun. Itu belum. Begitulah salak dia. Yang salak dia makan. Nah. Okey. Walaupun tidak siap, tapi oleh kerana hujan, tidak boleh. Kami tidak dapat sambung lagi, guys. Pulanglah. Kita pulang, guys. Sejuk sekali, guys. Kita sampai tempat Sawal, kita makan Maggi dulu, baru pulang. Kita mau tukar baju. Kalau awal putih. Perdana Dintong di, Perdana Dintong di. Kita sudah sampai di sini. Tidak lama lagi sampai di Sulap sendiri, guys. Hai, alah. Okey, baru nampak sikit. Tuk tablu di sana. Guys, kita pulang sudah. Nampak tengoklah ini perjalanan. Siok dan sejuk. Okey, guys, saya mau jalan-jalan sini sekejap. Senang main lah, sahabat. Inilah dia tumo si Lejibit Saluai. Hai, papasuang ko di YouTube ti. Hadi, Gaminan Saluai. Kamu ko record ko gaya di ti. Sumakit ka terongong ko. Dahai naing melasok. Musam. Duun kakap. Dan inilah dia, guys. Kawalayan Kaimbagu. Aja tun, aja lintunan tintet sih. Kita tengok ini rumput si Saul. Rumput. Sekejap, seru ni lagu dia. Saya sangat terhibur menampakkan, melihat, menampakkan, melihat ini, guys. Sangat suka melihat ini barai ataupun sungai Semnem, Semnem. Dia punya tadu. Yeah, inilah. Anu lah dia ti, oh, mau. Tongay ning kahit ti kay. Talik daw. Inilah sulap ketiga ataupun inilah. Yaw kalo minum so. Butan mo manu.